So how do we expect our clubs to go? No captains in our clubs. Macaptain mulibe, makansala mulibe, machaplain mulibe. Wangokhala iwe, iweyo ukangojomba yalephereka iwayi. How are we going to progress? Ndiye padakali pano we want to go into another section imene tikufuna tione kuti achieving a participatory kind of teaching. Mdzengerere said we have to involve the pathfinders. More action than talking. So Chimponda is coming in. How can we achieve that? A participatory kind of teaching. Then this one is more of practical. He will come and introduce what we are supposed to do, and I believe we are going outside and to see whatever is there. Let's know them well. So this time around, may I call Sofex Chimponda. Tamuuzani mkulu ali panja atabwera. Sofex Chimponda is his time now. He's always busy, always busy. That's Sofex, always busy. Akabwera muno, he will be sweating because he's giving a participatory kind of teaching, but at the same time, the right and effective way of teaching. Moni mpingo, mukuoneka kukwiya kwambiri eti? Ya, ndakuona mukuoneka kukwiya kwambiri, ndiye tifuna kuti muchoke mukukwiya, right? Choyambirira alese kuona uongole choncho, mkono wa kumanja, mkono wa kumanja, right hand. Ndiye muzindimvetsera kunoko, muzindiyang'ana ine kuno, mupange zimene nditi ndinene panonso. Mkono wa kumanja, ndikubwerezanso kuti alese mkono awongole, muzindiyang'ana kuno, mupange zimene ndikufuna ndinene panonso. Okay? One more time. Mkono wa kumanja, alese azindiyang'ana kuno, koma mupange zimene nditi ndinene panonso. Alese mkono wake awike pachibwana. Tayang'ana na anzanu. Ndani kuti mkono ukhale pacha? Taona anzanu ayika pacha. Ayika pacha? Chifukwa chani? Eh? Okay. Koma ndinanena kuti mupange zimene nditi ndinenene kunosi. Mukumbukira? Eti ndinapereka malangizo apa nsewu. Mupange zimene nditi ndinenene kunosi. Koma inu mwapanga zimene mwatani? Mwaona. Zikomo kwambiri. Atsogoleri ambiri masiku ano amakhulupirira zimene akutani? Akuona osati zimene akumva ya. That's why AY ikulowa pansi. Chifukwa chake AY ikulowa pansi. Ndiye nthawi ino tifuna tiphunzitsane mmene tingathe kuwasungira ma pathfinder kuti azimva kukoma kuti abwera kwa AY, akunjoya, akusangalala. Wiki amamu mukauza 2 koloko, you 1:30 afika kale pa church. Zimene tifuna tiphunzire pano. Ndiye choyambirira tifuna tigawane. 1, 2, 3, 4. Ma 1 onse akhala paokha, ma 2 paokha, ma 3 paokha, ma 4 paokha. Ndiye tiyambira apo. Tizipita bwinobwino kukazungulira kutere mpaka tikafika mapeto. So keep your number. Tiyambire ndi apo. 3. 2, 3, 4. Make sure you keep the number, isn't it? 1. Yeah. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 1, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 4, 3, 4, 1, 3, 4, Tamaliza? Right. Mawanzo ositayimani. Amene muli ma number 1. Okay. Chabwino takhala. Ma 2s. Ma 3s. Okay, kan ma 4s. Okay. Kalani. Tikufuna kuti kuyambira pano kupita kutsogoloko. Mawanzi nonse. Mfuna mpasene dzina limodzi namba ipo. Lingakhale chani? One can stand. Moza akhoza kuti ife tikhala mwakuti. Genesis. Okay, mawanzi. Ma 2s. Okay. Mawani ndi ma Genesis, isn't? Ma 2s. Melchizedek. Eh? Melchizedek. 3. Explorer. 4. Chivumbulutso. Right. Chabwino tiyamba kuyendera maochena amene wawa. Okay. 3 la Bible. La Bible likajani. Yeah? Okay. Tingoyika lomwe for the meantime. We need to save time. Okay? Tizigwiritsa ntchito mauchena amene wawa maphunziro amene tifuna tipange pano mpaka pamene tizimalizirepo. Right? Inuyo amene mwasankhidwa kuti ndino Genesis. Tikamaliza kupita tisanapite panjapo tifuna mutisankhire mtsogoleri amene pakhale mtsogoleri mmodzi tikhale ndikalembera ndi mulangizi. Every group. Right? Amene mukumvetsetsa what I'm talking about ndi chani chimenechi? What are they? These are units. Right? For you to have effective Pathfinder Club, you need to have units. Why do you need to have units? It is easy to identify or delegate zinthu zosiyasiyana kwa ma Pathfinders. Ndiye muzoona tipanga zimenezozo as we go. Right? Tsopano apapa mmene tikutere tikufuna kuti mongo kambirana tikufuna a Genesis 1 minute mutilandire tili pa msonkhano takumana kuye waye tifuna mutilandire mukatilandira tikufuna awa Melchizedek pemphero kenako explorer ulaliki mwa 1 minute 1 minute then kenako chivumbulutso nyimbo yapadera 1 minute. Can we do it now, just now? 1 minute 1 minute 1 minute 1 minute. Alisakhoza kuyima from the group. Genesis. Yeah. Pemphero akutilandira Genesis. Kutilandira Okay, just a minute. Can you have microphone? Analipana aga cordless ajalibati. Let's use microphone. Can you take that one? Pongo bwere sasa nayambe tanina kuti awa Genesis akupanga chani? Akulandira anthu. A Melchizedek pemphero. A explorer ulaliki. A chivumbulutso nyimbo. Right. Okay, ndiye microphone tizipatsirana kuti no zizikhala kuti zonse zikujambulika muno bwino. Okay, tiyambe ndi kumeneko. Pass it on. Okay, ndiye muzitchula dzina lanu. Right? Yeah. Dzina lanu unit imene mulicha kenako kupitiza ucheni. Aliyense amene akamayima, you start with that one. Ian Mpuga, kuimira unit yathu ya Genesis. Pass it on. Identity, mission, leadership. Pass it on. Pass it on. Take it. Chabwino takulandirani lero ku mkumano wathu wa AY. Choncho tisanambe zonse tikupempha kuti no Melchizedek atipempherere. Dzina langa ndine Master Guide Pedro Mairosi, ine ndikuyimira unit ya Melchizedek. Titseke maso tipemphere. Yehova mukhale nafe pene tikuyamba phunziro za mdzina Yesu tiyamika. Amen. Haleluya mpingo. Tipemphere. Amen. Monga tikuziwa sitingachite zinthu opanda kupemphera. Malemba kuti pempherani kosalekeza. 1 Atesalonika chapter 5 verse 17. Nthawi zonse mukakumana ndi vuto tizipemphera. Amayi ndi abambo, inunso achinyamata anzanga, pemphero muli mphamvu. Ameni mpingo. Chivumbulutso. Ati dzina Sinos Tembo, Master Guide. Chivumbulutso. Dzina langa Masaka Chifukwa Chasuka, kuchokera ku group la Notinzi ya Chivumbulutso. Ndi nyimbo amene mungayikonde muzimba koma chapansi pansi. Tikuthandizani. Akatsogoza ndinkako ndikulupila mbuyeyo ndikulupila kutitu anandifela pantanda. Mpingo tikamva kuti bwanji? Amen. Ndiye tifuna ndikufunse zimene zachitika basi kutaka ku Pathfinder. Anthu ali active, ali active? Ali active? Mwaona zimenezo zikuchita laki ku Pathfinder Club. Sitipanga zimenezo zambiri tikatinena baba titine kuti tifotokozeni ku church kwanu ku Pathfinder Club mainzi muli angati ambiri simutiuza kuti you have units. Ndiye wiki ino tatere tikaza kumanso mkumano wina tikuzasinda pemphero yamba aja kuzamanyimba padera kana kusinda tikusinda. Pomapita miyezi 6 7 ndiye kuti muipanga kuti Pathfinder Club ija ili chani ili active. Ndikupa tikachoka pa tikamba kupanga zite zimenezozo. In fact nthawi yathu ndiyo chepa kwambiri tizingopanga mwachidule zinazo tidzapanga mukadzatitana kuti bwere kuchali chikwa mpungu tidzapange kuchali chiko kandi ku zone kandi ku district we'll be able to quantify zambiri zono bwino. Right? Chabwino. Ndiye taona kuti kodi club yathu tingaipange bwanji kukhala vibrant. One, tikuena kuti ipange divide into units. In the unit, we need to give responsibilities. Ndikuti tili ndi captain, tili ndi scribe, komanso tili ndi councillor. Amene tizasintha every 3 months kuti ino alisaphunzire usogoleri umayenda bwanji. Kukulapo kwathu kucha. Right? Chabwino. Ndiye panopo tifuna tipite into ma owners. Zimene zimapangisa ana achakwata akasamoyo yawo. Anthu ambiri ku Pathfinder Club timakufika kucha nyimbo, mavesi, kuguba, basi anakupita ku nyumba wiki ndi wiki, mwezi ndi mwezi, chaka ndi chaka, nthawi ndi nthawi zokhazo. Ayi, you know kuti ku Pathfinder tili ma owners over 500. Over 500. Abwino kwa basi, kuti ana atata kuphunzira amenewo sazichomba kuchalichi, sazichomba kukalabu, azibweranso nthawi yabwino. Ndiye today tiphunzira pang'ono ena mwa maowners amene takonza malinga ndi nthawi yathu kuti tipanga ochepa. Choyambirira ndikufuna tikuonetseni kunena kuti kodi tikati backpacking ndi chani? Ndi kalongedzedwe ka katundu amene amanyamulidwa kupita naye kumalo osiyanasiyana, ku hiking, ku kampoli, ku camp, ku nature walk, katundu. Ndiye tikuonetserani mmodzi mwa katundu amene kuti mumuone kuti timamuyika bwanji. Yeah, can I have you? Comrade Chapapa ndi Maiden aberekera zikwamazo kena kumenya mwanaso pali bagi inake kodi ngati yayikuluko pang'ono muli tent menemo, komanso munyamula sleeping bag ili chibagi chachikulu kwambiri inake chibagi chachikulu, yes, plus a tent. Atsikana ndi anyamata ambiri akamapita kumolendo ayewaye zimaseketsa kwambiri. Tsiku lina ndikazapezana nawo otero tizabweza. Amanyamula chikwama ngati akakwera ndege choma kankhani matala makolo kumperekeza iyi mwana amene nditakupita kukambo amene atsogoleni mwana amene nditimuperekeze akakhale kuno koma sizakucheteka momwe choseka amene akupita kutani kukambo koma watenga zovala mwezi wonse wathunthu akakhala 5 days. We don't do that, right? Timazika bwinobwino zovala zija bwinobwino muzoona zikabwera papa. Okay, chabwino. Ndiye muzibwera ine single file. Tikati single file amaenda muzereti. Ehe, muzere umodzi, osamayenda ndi ana china balala ya captain amakhala patsogolo, scribe amakhala pakati, councillor kumapeto kwenikweni kumakhala pathfinder director. Ndipene makhala ya unity ikamayenda kupita ku hiking, ku nature, wherever, right? Zichani mafotokozera ndi zimenezi. Mwaona amaideniwa, tatembenukani, chapapaso tembenukani, right? Umu muli zinthu zoti munthuyo akavala, akagwisa ntchito from Sunday to Sunday. Umunso chimodzimodzi from Sunday to Sunday. Osatenga matiresi, kutenga mpaka na ujeni bulangeti chino cha ku South Africa, chibulangeti chiuveni kunyamula. Ayi, musaiwale kuti kukampu ndicho timasiyanisa mpaka na kunyamula screen, akuti kunyamula screen kumakaona abani. We don't do that, okay? Tembenukanisa. Chabwino, ndiye tifuna kanthawi kano timfuna mungoziona zinthu zimene tazichita pake. Zovala la sabata zili pansi penipeni, ndiye mmene muli sports shoe yopangira ucheri masewera machiwachiwa ndi zinazotezo, muli zovala zovalira pongocheza, komanso muli mindful, right? Okay, let me just put it here. Okay. Palibe pale? Wait, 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 wait. Wait. Tikadzafika pa phunziro la surviving skills, we don't need plates, we don't need teeth brushes, we don't need what? Right? Sitifuna sopo. Zimezo, in fact, ngoti nthawi ndimene yachepera kwambiri, tikanakhala ndi nthawi yambiri, you could have able to see these things. Timapanga ma teeth brush, ongo amitengo, ma toothpaste, basi phulusa licha la kwa amene lolo. Right? Commando, for today, let's see what we can do. Okay? Iyi ndi tent. Umu muli sleeping bag. Ma sleeping bag iso alipa mitundu ingapo. Ogona anthu awiri, ogona wekha wekha, ogona anthu atatu. Wofunda amene, okulowa amene. Right? Chimodzimodzi apa, umunso muli chimodzimodzi zomwezo. Ndiye timafuna kuti manje muzitikira pa. Tati. Nice point. Okay, pano. Golf sheet, okay? Chopo kuti achimene cho? Imeneyi bathing towel imene. Mwina asanapitirize, mukuzoona amene zikumayikidwira mu chikwamamo, sitikumapita ngati mmene timapitira zovala zogula groceries chaya. Tikumapita ngati nkhata. Zonse zimene zizituluka momwe zikhala zopindwa ngati chani? Ngati nkhata. Chifukwa chani? We want to save space. Kupatula nsapato zokha sitipinda ngati nkhata. Okay. Kabudula amene. Asekatu MG. Sapato yanji imeneyo? Okay. Swinter juice. Muli scoop amene mungati? Okay, tikuti juice. Buluku la uniform. Malaya ake amene. Zopindidwa ngati nkhata. Muli sapato tizione. Zovalira uniform zonse zochokera pansi notsopano tafika pansi pa chikwama. Neckerchief. Malaya ache a uniform aja. Thalauza lowonjezera. Mbali mwa chikwama muja. Silibasi. Okay, taona eti? Chikwama cha pambali. Mapepala ogwira ntchito zosiyanasiyana. Antengatenga ndi mtokoma. Aha. Okay, chabwino tipite kwa another sleeping bag, your packing bag. Izi tikupanga tikutere chifukwa chonena kuti ife amene master guide. Komano zinazi sinasani sinazipange. Tinangophunzira kalasi muja mazucheni kumaliza asikutera pate kumati master guide. Komano ma camping skills sinatani sinapanga zimene timakanika so kupanga trickle down that information kwa anatu ma pathfinders. Kwa mabaja panali katundu amene chikhulupiriro changa chonse ndi sleeping bag. Izi tizika pambali nzamalondaso konko kukampuko. Ena amagulitsa maswiti kumakhala creative. Madzota anakakonda maswiti kutenga maswiti kupanga malonda basi. Muli sapato. Zakuchalichi. Buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu. Sports shoe. We come this far by faith. Storm came. Kabudula. Winanso wa sports amene. Pepala lazochitika zosiyana-siyana. Koma amayitchula pepala la kuchimbudzi. Toilet tissue. Charger. Bathing towel. Malaya ofunda otentha kutero kapena. Uniform malaya. Pansi pamenepo pa package. Thalauza lake. T-shirt. Laptop. Ndalowera private room. Chabwino, taonete. Ndiye timafuna munthu wamfupi kwambiri mgulu mwathumu. Ni ndani angayimirire the shortest. Aha, Lonjezo, come. Ndachwa jonji fani zangu. Okay? Watali kwambiri ni ndani? Akhale wamkazi ndi tsopano. Azimayi, atsikana. Yeah, the tallest. Taimani atsikana, taimani, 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 taimani. Taimani, can we already stand up, stand up, stand up? Yeah. Let's choose the tallest gentleman. Let's choose the tallest. Okay. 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 Nyamata sokida one time. Okay. Fine. Okay. Okay. Apapa tili ndi zinthu ziwiri, tili ndi chofunda komanso chogonera chimene chidziwika timachiopa sleeping bag, zonse zilimomo, so you don't need to take zowonjezera pamene popo, chimene chocho chakwana. Ndiye choyambirira makosana muvula nsapato. Afuna aziona anzathu kuko. Okay, ivula nsapato, sapato muzika apa apa, mukamagona paucheni yanuyo apa, ndi just assume kuti apapa ndipati according to sleeping bag yanuyo. Aha, that one. Aha, here. Mwaika kumutu kumene kwa izi kunukiza. Ehe. Amene. Okay, taona? Tikufuna kuti tikufuna kumpanga pathfinder kuti akabwera kwa iwaye asamafune kuchoka apo azikhala kuti konko. Chabwino. Ndiye tifuna mulowe mmenemo. Ehe. Mutha kutsekula kuzatsekanso. Yeah. Yes. Now mugone. Then you lock. Okay, what? Okay, just try the little it can be. Eh, lonjezana dalika. Tayari wa mona. Okay. Okay. So, taona uje ni hii ndi advantage. Cho zoluma sizingakulumeni. Chifuka mmazitegera. Okay. Okay. Lonjezo yake ndiye fupi. You can't be able to. Ehe. Yeah. Okay. Aha. Taone? Chocho tikaterende kuti munthu uja tili ku kampoli chimene tikupanga apa tikukonzekera Sessions 2024. You understand? Amalawi timakaluza chifukwa ina kuti mazoni coordinators onse atuluke akumane apo ngati palibe nthumwi zawo zikumane. Ndinu amene mwagona umu. Mazoni coordinators akuti mutuluke panya musaphunzire ya. Iniyo monga atsogoleri musaphunzire pitani panja kuti tiphunzitse anzanu akamakakuwuzani muzikatsutsa kuti zimenezo ayi. Okay. Ehe. Chabwino. Tsopano ku kampoli sititenga kandulo. Munapa mwamba kuti kampu ya yakamoto, uchi kandulo cha mwazi mwaona? Munazimba zimenezo ati? Ku kampu timatenga matochi. Matochi osali amitundu pali ma small, heavy and medium torches. Amene timazitenga kukisanjira ku kampu kampoli. Right? Chamu tithokoze akuluakulu. Ukani? Okay? Chabwino, ndiye mmene tikagonere mu panjapo, tikatuluka, tikaona, tikayamba kuchita tent pitching, mmene timapangira tent kuti timayika bwanji. Apapa tingopanga zimene tikathuka mkati muno, kuti tikapita panja tikangomaliza zotsalazo. Okay, ndiye pamakhala mpikisano kuti ma unit aja tatchula aja ndi angati amene abwera ndi ma sleeping bag, ndi amene abwera bwanji ndi backpacking. So we give marks nkumawina mphoto zosiyanasiyana kukampu kucha kampolini, right? Timazipinda muno bwino, azipinda akuluakulu ndi kubafotokoza kunoko kuti no tipitirire. Next, tifuna tione mene tingayendere kuchoka kumalo kwina kupita kwina kumene sitikukudziwa ngati gulu, zimene timazitchula kuti track and trail pa Chingerezi. Track and trail signs, there are over 300 track and trail signs. Zina tikaziphunzira panjapo, tikapita panjapo kuti tikaone kuti zikhala bwanji. Koma panopo tifati kukuuzani zochepa zokha zimene zingotipasa chithunzithunzi. Zinazo tizazipanga tikazabwera kwanuko, chifukwa ma track and trail signs amasiyana, amagwira ntchito malinga ndi kumalo, ngati kuli kunyanja, kuphiri, kudambo, pa ground, mchire, timasiyana poyika zinthu zimenezi. Okay, ta chibwere chiuchenichi. Track and trail signs ndi chani? Ndi zizindikiro zimene zimagwiritsidwa ntchito ku kampu, camporee, ku hiking ndi kumalo kwina kulikonse. Omwe amagwiritsa ntchito ndi ma pathfinders ndi cholinga chofuna kupeza kumene kuli anzawo kapena kupeza kumene kuli munthu amene wasowa. Zinthu zimene zimagwiritsidwa ntchito ndi chani? One, mitengo, miyala, masamba, wisiro, neckerchief, tochi, moto. Zinthu zimenezi zimene timazigwiritsa ntchito pa track and trail, komanso pali zina zochulukira kuposa pamene papa. Zinazo tikazipanga practice, mukaziona panjapo. Tasankha mtundu wa moto umodzi umene tikakuonetseni panjapo, komanso zina ndi zina zimene tikaone tikafika panjapo. Ndepali zizindikiro zingapo. Chizindikiro choyamba chimene tikachione panjapo tikakapanga ndicho chimakhala chotere chonchi. Ndiye mkatimu imakhala mitengo iyi kapena miyala, pakati mumayika mwala waukulu. Ndiye pali chizindikiro china, mitengo iwiri, inanso iwiri, malunjika pamwamba. Ndiye pali chizindikiro china, kalozera. Kaya mukuziona munabona zinthuzi? Kalozera chena amene pointer chizungu chake. Iyi ndi mitengo, uwu ndi mtengo tawika ukang'ana mwamba, wakwera pamwamba apa. Tikapanga practice tikafika panjapo. Apa apa kuti kumene koko ndikokwera kuntunda, uphill. Chizindikiro ichi chionera kuti kumene koko nkosetsereka, downhill. Chizindikiro ichi, anthu akuchokera mbali yawo ku ndi apeza patsogolo pamakhala chimtengo chotisonyeza kuti apapa anthu akugawanikana maguluwa, ena alowera kumanja, ena alowera kumanzere. Distribution point kapena distributing point, chizungu chache amachitchula choncho. Muka amene muli ndi Pathfinder Bible. Zimene zilimo mmene mucha Pathfinder Bible. Buy one. You see there are several. Right? Ndiye timayamba ndi chonchi. Timayamba ndi apa. Ichi ndi meeting point, chizungu chache. Pokumanirana. Apa. Mukachoka apa mufika apa. Ichi ndi starting point. Ichi mufika pa ichi. Starting point chili ndi arrow iyi. Apa pamene pakhala ku mayuniti achakwawo cha consolidate malinga ndi zaka. Mayuniti amene ana amene ali zaka 10 mpaka na 12 amakhala kuyambirira kutsogolo, 13 to 15 kumbuyo kwakeko. Akamayenda mu single file timafotokoza icha, ndiye timagawiratu apa. Pamakhala kwafotokoza amene tili tiyendere apa, nyimbo, kupemphera, zonse zapanga zija timachitira apa pa meeting point. Kenako tiyamba ulendo wathu. Tikamba ulendo wathu tizisozedwa ndi akalozera. Ndiye akalozera azitiuza kuti kumene tikupita kuti kokwera tizionera izi, kotsika tizionera izi, poti tigawane pakati ena lowere kwena lowere uku. This is the way. Ana amene amakhala zaka 10 mpaka 12 amayenda mtunda ochepa. Do you know the reason why? Why? Sachedwa kutopa. Ndiye ana amene amafuna ayende mtunda pang'ono angoyenda ngati panopo kwafika pa Kwacha roundabout, ndiye kuti chenawo yathira pati, pamene enawa akhoza kukafika kwa Fumbwe, Lunzu, chifukwa awa zaka zambiriwa mukayendetsa mtunda wautali kwambiri amamva kukoma kwambiri kusiyana kuyendetsa kamtunda kochepa kakang'ono. Pamene anawa mukayendetsa mtunda wautali amva kupweteka chifukwa afunika kamtunda kakang'ono. Ndiye mu unit muja tanena kuti mtsogoleri amakhala kumbuyo. Mukumbukira Pathfinder director? Ntchito ya Pathfinder director ndiyonena kuti ana aja anyamula zikwama zawo atopa, timaphunzitsa aja kuti chikwama changu chivula achiponye pansi asipitire kumatali kumayenda. Imene ndi ntchito ya Pathfinder director, kunyamula zikwama zikhala 10 ngati 5, ngati ana osatopa nazo, ndiye kuti Pathfinder director akwenda kutani? Kunyamula zimene. That is his duty. Okay, chapo chachiwiri, mwana amene ali wocheperako pagulu paja akhale patsogolo, kapteni. Mwana wacha patsogolo mwapitawo, woyenda kwambiri, wamkulu kwambiri akhale kumbuyoko. Do you know the reason why? Use the microphone. Use the microphone. Use the microphone. Zimathandizana kuti mwana wacha amamenda pang'ono pang'ono, ndiye kuti gulu lonse liziyenda pang'ono pang'ono. Amene tikatenga woyenda kwambiri chokhala patsogolo athawa anzake kucha. Chabwino. Ndiye imapanga control pace. Aha, that's right. Ndithu ana amene amayenda pang'ono pang'ono akhale patsogolo, ndikuti inuyo you be dictated by them mmene muyendere ulendo wanuwo. Fo mukatenga woyenda kwambiri kukhala patsogolo, ndikuti amene ang'ono ang'ono aja atopa, sakwanitsa, ndikuti mtsogoleri ujaso akhala pa ntchito choyamba kunyamula ana aja wapewa umbuyo director uja. Okay, zikwamaso pompo. Nde izizi tikazona tikapita panjapo. Okay, chabwino. Akuteromo ndiye kuti akupanga wind up activity, practical activity 1. Tikulowa mnthawi ya practical activity 2, koma anthu ake ndi okhaokhawo, so continue. Wofikira pomalize pa ulendo. Oho, sinanene. Apa. Oyambira ndi apa, kenako apa. Zizi ndiko ichi ndichi zikusiyana. Zikusiyana bwanji izi? Ichi ndi arrow, ichi chibe chani? Arrow. Ndiyo mukafika apa, mukapempheranso, kwathokozana, chakuimba nyimbo, ngati pali mpoto kwapasapasana acha poto zawo zija alandire pamene popo amve kukoma, ndikuwauza kuti tidzaonananso tsiku lina. Here. Okay? Chabwino. Asanabwere achedebwa kuti azatiuze pang'ono nkhani za kumanga kwa mfundo. Mmene timakwezera flag ndi chinthu chachitali kwambiri. Kukweza ndi kutsitsa flag, guard of honor, ndi ntchito yachitali kwambiri. Koma lero lokha tipanga zinthu ziwiri mwachidule. Panjapo tipanga mmene timakwezera flag ndi kutsitsa flag. Ndingokupasani chitsanzo chimodzi. Munaona inu mmene timakwezera flag, kuti flag ya tikayitsitsa timakapasa atsogoleri eti, munaziona eti? Ndi ana ena amakhala chipongwe, amakakokera atsogoleri chofuna kuwakweza, munaziona eti? Kukokera ndi atsogoleri, munthu akuti ndi msilikali amene akutani. That is not allowed. Zimene zonso is not allowed. Munthu chamumakapempha permission, chamumakapempha chifukwa chani? Ndi wolemekezeka, mulendo wolemekezeka. Ndiye mulendo wolemekezeka mwampempha, wakuvomerani, ndiye mukamnyamulisanso zinthu, anyamulanso katunduso. Does that make sense? No. Nkhani ndionera kuti flag tikayitsitsa pa flag pole tikatsitsa, aina cha flag ndi amene atsitsawo, sakuyenera kupatsa munthu wina aliyense. Akuyenera kuti achoke pamene paja, apite pa squad pale anzawo paja, anyamuka azipite nayo flag ija. No need to give anyone. Kaya mukundimva? Chachiwiri, munamvanso ine kunena kuti timati salute up, salute down. Munaziona eti zimene zili makwalala, mazoni, mu madistrict? Salute up, salute down, manye mulibe zimenezo. Zimenezozo ndizongokonza kuti zizindika ngati zikutero. Okay, manyo muli present arm, eyes front, zinthu ziwiri. Ndiye ndiyelekeze chitsanzo chimenecho kuti ino zioneke kuti ndikunenazo zikumveka bwanji. Okay, present up, eyes front. Kama kunaona pale ndikukwezera mkono wanga ndikutsitsapo. Okay, present up, mkono uku kuna apa pamene apa mukapa half right ija here, osati chonchi. Salute amene ayi, kulibe this one. Seeing is believing. Ena mkono wazasowa nawo koyika. Present up, eyes front. Present up, eyes front. Alright. Space imene ya ine ndi iyi, malire apapa apa basi. This is my only space, not this one. Kulibe. Okay, chabwino. Pali uje nina timanena kuti attention. Attention, anthu ambiri timapanga chonchi. Kama unamenda pondera mendo ababa kuti ababa panga about 10 becomes a challenge. Attention umakhala in a V shape. In a V shape. Okay? Chifukwa chani? Popanga about 10. About 10. 2, 3. About 10. Mwando ndakwede kwede yonchi? 2, 3. Ndikuwa mkundiona zimene? Okay. When you read the manual, it will tell you bwino slow march. Slow time. About 10. About 10. About 10. 1, 2, 3, 4, 6. Okay, ndimafuna kuti mutasiyanitsa about 10 oti ndayamba ndi mwendo wakumanja ndi about 10 oti ndayamba ndi mwendo wakumanzere, amasiyana. Ndiye ndifuna mundionese kusiyana kwake kuti akusiyana bwanji. Okay, chabwino. Slow time ndi slow march ndi zofanana. Ndinanena kuti slow time, ina anasongoza kuti what is that? Ndi chimodzimodzi slow march. Okay, tikamamba kuguba kulibe quick march. Ukuyamba kumene kuguba ngati chonchi, umamba ndi forward time, forward march. Quick march amabwera when you are already doing the marching. Okay, slow time. About 10. About 10. Kusiyanitsa? Mwasiyanitsa bwanji? Kwina kuli 7, kwina kuli chani? Okay. Zimatha kutheka kuti olamulira uja wapereka komandi ichayo 8 mukuti munyamule mwendo wakumanja. Simwenda kuti iya timayambira ndi ku left basi. Do the right one. Komano ndi kuti achulukirapo kusiyana ndi using the left. Okay? Ndiye tipanga about 10 wapa quick march kapena forward march. Forward march. About 10. About 10. You want that? Katatu. Okay? Osati ka 5 ka 6. Chachiwiri, mukuona mene meno ndikupangira about 10 ndi 45. Osati mukamakuba ambiri kuti uyuyu is not putting much effort, he's not a soldier. This one is just an Adventist man uyuyu. Kapena mai Katolika. Okay, tifati mara asikana masiketa na kaya akula kuti you can do here this one. This one. You can do this one. Sikumveka eh? Okay. Chabwino. Tangochira kwa pang'ono, tikapanga tikafika pa flag ipo. Flag ndiyo nena kuti osamanyamula papewa, ndikukapempha permission, ndikubwera nayo, ndikubwera pa flag paja kwamba kumaka mangano. Mumange kenako basi. President kwamba kukweza. Ayi. Lamulo pa flag mukwenda kukhalapo 15 minutes only. Isapitire 15 minutes, 10 to 15 minutes. Mwachokapo. Ndiye lamulo lake limenelo. Guard of honor chimodzimodzi 15 minutes. Osati mose mwambira about 10 anakupita kuti huwa. Left right left. Iyayi. Zimene zozo is not allowed pa kukweza bendera apo. Zimene zozo zibwere Sunday. Ndiye kuyambira lero tisabwere kuchali chikwanu kucha kukupezani ana ali busy. Permission granted. And so yes sir. Yes sir. Aye. Zimene zoya. No fences on a Sabbath. Fences are supposed to be done kukampoli kapena kuti kukamba. Kapena we wanted to do ngati ulaliki ujeni kukuba kungati evangelism. Ndiye mwapita munsewu mwapita ukoko ndiye you can do those things. Kufika kwa menya anthu munsewu kwa menya chitenyo chibantu akukuba tu amene chikhala kumenya mteche. Because you are trying to woo others kuti adziwe kuti kuli kwe matatu. Koma on a Sabbath, please, squad ija ibwere apa ime, atsogoleri akamabwera apo, okapemphe permission, akapemphe permission, flag Mbendera ikuja ikwere, ikakwera akapempha kuti kupita, anyamuke azitani, azipita. No more demonstrations. Zamveka? Okay, chabwino. Guard of honor, ndisanapite guard of honor, tikamaguba, mizere yoguba imayenera kukhala itatu. Ma pathfinder aja akhale mu 3 lines, 1 2 3, akuguba amenewo. Pa guard of honor malaini angati? 2, osati 4, 6, ayi. Pa guard of honor 2, pa kuguba kuna kulikonse wamba malaini atatu. Okay, zina zotikapanga tikapa practice panjapo, afuna mungoziwa patali patali. Nthawi ino ndiyayitane achedekwa kuti ati uze za ma notes note. Okay, mwene ndifunso, mafunso ambiri. Okay, use the microphone. Oyamba ufunsa. Tingafunse mafunso 4 only chifukwa cha nthawi. Mafunso 4. Funso likhalapo, komano ndibwerezanso kuna imene ndadandaulira ku Union Conference Summit, kunena kuti nkhani ya drill ni nkhani imene ikuvuta kwambiri, chifukwa chonena kuti zikuoneka ngati tilibe ma standards kapena kuti tilibe upangiri onena kuti kodi ifeyo ngati Malawi Union South Malawi Conference tizikuba motani. Mundikhulupirira amene muli nyumba munomo, zimene akufotokoza mbirizo kwa ife ndi zachilendo, but still since mwina 19 chakuti AY tikakhala tikuchita every year, tingabwere kukumana ngati ukuku, kumakhala kunena kuti tikuphunzirako zosiyana ndi zimene taphunzira mwina chaka chatha kapena chaka chinacho. Ababa mukungophunzitsa chabe mapatali patali, pamene drill makhaso ndi basic. Taona kusiyana kwa slow march imene mukuyambira. You say kuti that's a manual, but tikalinga manual ingofotokoza kuti about 10, sikuonesa kunena kuti tiponda katatu kapena ka 4. So sitikuziona kuti interpretation yanu mwatengano mabuku ati, mukugwisa ntchito manual iti imene panopa tikhoza kuipanga pa nkhani ya basic drill. Tathokoza atsogoleri, funso lema funso labwino kwa basi. Muli naye SID drills manual? You have that one? Aha. Do you have that one? Yeah. Ndi amene yoyo. Chimene chimachitika, ndikupasani chitsanzo chimodzi. Tapita ku South Africa ku Pathfinder Camporee, chifukwa choti Amalawi sitifuna kusintha, timapanga makani pa zinthu zoti sizolondola. Tinapeza kuti Amalawi tinakakhala number 4, koma ife kuno tikuti kukuba bwino, komano titafika kwa anzathu tinapeza kuti tinakhala namba chani? 4. Ndiye tinayamba kulira Malawi mwadala chifukwa sitinafune kusintha. Ndiye zinthuzo zili manual momo, zingofunika kuti amene akuwerenga manualyo ayimasulire mu kuti zikuti bwanji. Akayimasula molondola, apanga zolondola; akayimasula molakwika, apanga zolakwika. Koma ndithu there is standard imene sitimachita follow, we are using something else. Okay, ndifake tikufuna kusintha panopo kuti tiyambe kupanga zolondolazo, tiziyese ngati tingazikwanitse kuzipanga kuti zitsatira zimene zonso. Zikomo kwambiri. Yes, funso lina. Okay, akafunsa ndi kuti kusala awiri. Chabwino, ine funso langa lili pa mmene mmatipangira mabagi onyamula ku camp ndi ma sleeping bag on. Then mafuna ndifunse kunena kuti kodi kwa ana amene mwina ali kumudzi ma sleeping bag alibe, tikhoza kuwathandiza bwanji? Ana akumudzi ma sleeping bag alibe, tikhoza kuwathandiza bwanji? Okay, tikhoza kuwathandiza bwino kwambiri powapangisira ma sleeping bag akumudzi konko, kugula nsalu ndi kusokesa. Tili ndi atsikana aphunzira muno mu ona ya kusoka muno, kusoka ndi chimene chakuyika ka flexible kapena yayi, ngati palibe flexible, nsalu zingapo kuzika pamene chakwasokera bwino, kuwapangira sleeping bag ya local ya kumuzi imene mzungu atayiona ayifuna kuti ayitenge imene kusiyana ndi yachi zimene mazoona panosi. It is possible. Okay, number 3. Mwina angofunsiratu mafunsowo chifukwa nthawi yanu itha mukutengabe mafunso tisanawe section ya lero onse omwe ayankhira amodzi. Ofunsa mafunso ofe, let's be brief. Okay. Manual ya SDI ikuonetsa kuti it's 5 steps, nde apo mwapanga 3 steps ya by the rear. Pamene popo sindikudziwa kuti munawerenga motani, komanso munanena kuti ma lines aja timanena kuti guard of honor azikhala ma line awiri, koma most of the times tikakumana ngati SMC, we are having more than mwina 300 of them, ma line awiri. How are we going to do that? I think pali zinthu zina zija zimalembedwanso kuti ma suggested chani, ma suggested solutions chabe, kuti you are able kupanga create china chake out of that. Koma ma line awiri, kumpingo kwathu akangoti ma pathfinder nthawi ya induction, ndi kuno ndi kumene muli inuyoko oti tayika mwina ma line 4, how are we going to do that? So loyamba limeneno muli lingalira. Yanga ndi ndemanga nkhani ya camping. Pali zinthu zina timaonjezera ngati ma leaders zimene ku philosophy ya camping kulibeko. Mwachisanzo, ma pathfinder ena makolo awo amasankha kuti asapite ku camp chifukwa timanama kunena kuti ku camp ndikoti tikavutike, kukaphunzira kunena kuti moyo wina oti tikazathawira ntchire tikakhale moyo umenewo. Nde at least so mu ma lessons ena amene akubwera kupanga clarify pamenepo, chifukwa nkhani ya camping akukamba zonena kuti tikapita ku camp sikukapanga uve, hygiene ikuyenerabe kukhalako. Two, as we are preparing for it, ndekuti ana aja tipange preparation yabwino ya zokudya, osatinene kuti lero breakfast sitidye fena kuti tikonzekera za moyo umene ukuzawo, no. Funso, mafunso awiri komanso mwina likuzikhala limodzi pa mbali ya parking. Zikwama zija munatuluka mapindidwe azovala osiyana, kwina kuja mazipanga low, kwina mayika mwachi, ndiye kuti munthu ukhoza panga park imene ukufunira pokhapokha zinthu zikwane, number one. Number two, you said kuti munthu akamapita ku pathfinder, akamapita ku camp akuyenera kutenganso pa zinthu zomwe munatchulapo za whistle, pamene mbuyo mudamvaona kuti whistle ikuyenera kuvala, akuyenera kutenga master guide yekhayekha. What can you say on that? Tiyankhe chamafunso ndi ambiri. Tiyambire ndiye kuti guard of honor ma line awiri achepa, ofunika akhale ambiri chifukwa anawo pa church kongambirimbiri. Guard of honor sapanga aliyense. Guard of honor mmasankha, it's not everyone, okay? Tingoyerekeza mmene kuti titenge chitsanzo chabwino, titenge mmene kuli kwa army, Kobe Barracks, kuli asilikali over 1000. Pa msonkhano wa president, akamati president apita kunja kapena kubwera, munaona amene apa amakhalira asilikali amaguba achati amakhala 1000, amasankha. So kuchalichi kwathu guard of honor, let's choose, not everyone. Tisankhe. Lero tasankha anthu ana 30 kapena 40. Ulendo wina, function inaso kuli guard of honor, tisankhe ena, osati awawa, tisankhenso ena. Function inaso tisankhenso ena. Atsogoleri timakhala ndi ana ifeyo, timadziwa zimene zimachitika. Anawo tikasiya, ena amabwera ndi makolo kwa ifeyo. Mwana wanga sana kubereka chake, mwana wanga. Tathokoza atsogoleri. Inuyo ndiye kuti you are a bad leader, you are really a bad leader, right? Ngati munapanga master guide, ndiofunika atsogoleri ayambe isunga kale, muyambirenso kuno bwino, because ndikandikufotokozereni tu chifukwa chonena kuti ku AY sitimapanga chiphwanyaphwanya for sake of kuti we want to please somebody. No, we don't do that. If inuyo mapanga choncho kuchachi kwanuko, ndiye kuti inuyo mukazamwalira, inuyo wina sazakwanisanso kupanga iwaye kumene koko muzafuna yomwe muzukenso mupitirize. Andimvetsetsani kunazo? Yes, tiyeni tizitsatira zimene zili zolondolazo, osati zimene tikuganizazo. Zikomo kwambiri. Ija ina inali ndemanga. Atsogoleri anafotokoza za, munafotokoza za backpacking, kuti zikwama munazisiya bwanji. Tinapanga dala ifeyo kunoko kuzilongeza zimosiyana kuti iniyo muphunzire, komano kulongeza kwabwino kwa zovala kwa zinthu chikwama, timalongeza zovala mopinda. Chifukwa chani? Sizigwinyikaso. Zimene wazipindiramo ukazaziwongola umayivala mene chani ili zimene zinalilimo. Ndiye musatire zokwinya zichi, zopinda zicha ngati nkhata zicha, ndimene ndiye timatani, timagwiritsa ntchito. Chabwino, nthawi yathu, zina zomwe zitifunsa tikakumana panjapo, chifukwa tiapasi anzathu somwayi kuti apitirize, kuti tipite tikamalizitse kupanga zina zinazo. Panja. Chomalizira ndimalize chonena kuti lawa lichalatsala kukhala. Oh. Wiso. Okay, anati whistle ana? Wiso ananena maphunziro. Izikhala ndi mtsogoleri. Izikhala ndi mtsogoleri yekha. Ndinanga anawo amene apanga bwanji za wiso. Sina yoche? Oho. Musaiwale pachatanena kuti tikamapita ku hiking timakhala ndi unit. Mwakumbukira? Ndiye unit imakhala ndi mtsogoleri. Zina kamakhala mwanditsatira kaya? Eh? Kodi captain ni ndani? Who is the captain? Yeah? Mati wa? Mtsogoleri wacha? Mtsogoleri wa unit. Amene timamusha kuti ni ndani? Captain ni ndani? Okay, musaiwale kuti tagawa maudindo inuyo ndi Pathfinder director. At the moment mukakhala pa unit ndiye kuti semi Pathfinder director ni ndani? Ndi captain uja. Yatakuza kuti asogoleri mukhaya amene captain uja chifukwa ndi ndani? Ndi mtsogoleri at that time. Asogoleri ambiri tikakhala pa uja ni asogoleri ma director timapati zionekera kusogolo kuyankhula toka kupanga chakuti toka chinthu chonse kupanga toka anaja mwakuti asogoleri tu asogoleri ndi zimene tinazo mutu mwathu tiye ndizitha kupanga program kupanga chinganizo ife osayankhula ana afi kuyankhula okha ife tangokhala phe zimene zikuwathandiza anaja kuwapasa usogolere kuti atha kupanga zinthu zo inu muli pompo koma kupanga ngati mmene mukufunira. Zikumveka? Ndi amene tikunena captain akwena kukhala ndi wisdom amene captain amene siku limene likatha filimanzi yake ikatha wisdom ija mwatani sazakhala nayo soka kuti mwamuna anthu amene yoyo muzakupasa wina. Chocho usogololi ndinu mukupanga delegate. I think ndapena mutafotokozeti. Oho, simunambebe chabwino. Mwina Nyamatayu MGU tili naye pompano. For further clarification, for the sake of time, tatiyeni timpezeni and we discuss. Ndi pamene amanena kuti you should plan your time. Nonse mukhoza tonsefe tikhoza kumpeza amene dzuwa la lero tisanapite pakwathu. It is just a matter of timing. Chifukwa pali presentation ina alowa kale mu second presentation kuno kwangotsala 14 minutes. Chotinso china mukumbukire chona kuti malaini aliwa ali pa mitundu eti? Malaini ali pa mitundu ndiponso ali ndi ntchito yache owavala ni ndani zimene sizinafike kumene kokoya. Ndiye zinazo tikabwera ku church kwanu tikabwera ku zone kwanu tikabwera ku district kwanu we'll be able to explain to you kamene kuzipanga kwayi kuti muzimvetsetse muno bwino. Panopo nthawi yathu ndochepa sindingathe kupanga zonse ndikupera zamveka pamene paiti sindingathe kupanga zonse apo tingoyesera kungodusa apo ndi apo zinazo chorus we'll meet you there. Okay? Ziko.